Media mafia Gundaraj bahini rok khlai phaiwi chini samo khlaikha sir. Bongni bagwi chwng report khlaikha, in future o cherai rok ang kha khlaio kaham no, dakti kaham, kha kaham phirok di. Ahaino jatra jat YouTuber, jatra jat khulok abo 15 lokho borok no YouTube chalok laikha norok tamo nai ba nokni channel bahai kwmai thangbai bla. Borok khoroksa khoroksa YouTube chalok kha hwnkhe norok sadharon parani nang nungya borok se YouTube chalogwi news channel hwnwi gosiwi tongkha hwnkhe ba 15 lokho borokno ang training phwrwngwi YouTube chalok riphuru khe norok borok thanglaisa. Norokni a Dongor TV, Daily Koktun, tam tam news hinma rok norok biyang tongnai. A jorao Kaireng TV hinma rok norok biyang tongnai. Amtwi tang de media o nongno sabo nainai, sabo follow khainai future o. Sabo follow khaijak ba je samung kaham, awaimung kaham, update chwng. Ekdige nugo chwng chini media o khoroksa tei khoroksa no chajaklaiya, khoroksa no tei khoroksa twiwi kok banglaima hai. Onnodige chwng ayang phaiching nugo. Kubun bongsoni koyekta media channel o khe chwng nugo chini Tiprasarokni bisingo belaino borom manjak chini sir Bijoy Rangkhol sak hamya wngwi hospital o kwlai tongphuru bono kubun bongsoni media channel rok jongi neta hwnwi je khuk hamya khe sumbodon khaimani amtwi hairok mangpili tabuk chini social media o kasai phaimani nugo. Chwng nugo kubun bongsoni media channel o chini borom manjak chini leaders rok no borok bwtwi hai khe nojoro nuk, bwtwi hai bongni khugo bongni kokthai rok swi. Belaino kha khamani mwtwi hai news rogo chwng nukmani kubun bongsoni news rogo chini leader rokno poti respect riya hai khe kokthai rok swlaimani. Hwnkha khe paithago amsano kok sana muchungo chwng niji bai niji kok banglai karwi bahai khe kubun bongsoni borok rokni chwngno je respect riya rokni bukhukno muthubui man amo se chwng samung tanglainani nango jotono kwrwng kaisa khe thansa khe mililaiwi. Hwnkha khe paithago amswk kok sawino ang ani video no ma pari sinai. Norok ani channel o chajak khe ba like, subscribe, share khaidi. Mwtai hai teibo kwtal kwtal video rok manani bagwi.